Minister Finans in dir dezormen tou dimoun ki ganny apwente lo en board lantrepriz piblik pou bezwen swiv serten formasyon e kour pour li vin azour avek bann diferan lalwa ki gouvern sa bann diferan lantrepriz. Fini sa letan kot nenport ki, parfwa san bagaz neseser, i ganny mete lo en board e pa konnen kwa ki permet e kwa ki pa permet pour sa bann lantrepriz fonksyonnen. I annan plizyer lakonpannyen lokal ki tonm dan sa kategori ki nou kalifye konman state-owned enterprise, SOEs. E sa, se bann lantrepriz e lakonpannyen ki apartenir a gouvernman e ki ganny gouvernen par diferan lalwa. Minister Finans i dir zot santi ki pa tou sa bann lantrepriz ki konnen kwa ki permet e kwa ki pa permet. I annan serten direkter board, par egzanp, ki pa ni menm ofe avek lalwa. E se pour sa rezon ki dezormen nenport dimoun ki ganny apwente lo en board pou bezwen pas atraver serten formasyon. E se apre sa ki zot a ganny selekte, e parmi bann kriter pour sa seleksyon, se aptitid, konesans e profesyonalizm. Lenstiti Guy Morel, TGMI, pou prosennman ofer bann kour pour sa bann kandida potansyel avek bi elimin bann defayans e asire ki depi son CEO ziska son board member e menm senior management i lo menm paz, zot koz menm langaz an sa ki konsern bann lalwa ki gouvern sa bann lantrepriz. Pour nou, nou vwar ki i sipoze rol management avek rol board pour fer sir ki i met li azour avek tou sa bann lalwa ki egziste. Vre, par egzanp, bann prosedir letan ou pe appoint board direkter lo board sa bann SOEs, nou fer sir ki, par egzanp, zot fer bann training avek TGMI, the Guy Morel Institute. Me selman nou bezwen ranforsi. Par egzanp, si kekfwa nou bezwen direkteman al lo sa bann SOE, fer en workshop avek son bann staff, avek son bann direkter. Kekfwa letan nou envit zot TGMI, i annan ki vini, i annan ki pa vini. So, i en striktir ki nou pe diskite avek PEMC, ki mannyer nou fer sa awareness program en pe pli byen. Apre osi, nou bezwen annan induction letan sa bann board direkter i ganny apwente. Par egzanp, si en board direkter i ganny apwente Lendi, ki prosedir induction i pas ladan? Nou bezwen travay avek the company secretary, sekreter, company secretary ki lakonpannyen, pour fer sir ki osi i okouran ki i bring on board, e menm the chair avek the CEO, i bezwen fer sir ki sa pe arive dan sa bann SOE. I annan induction ki direkter i konn son rol, management osi i konn son rol. So, nou konnen vre, i annan bann febles ki pe arive, i annan ki fer li byen, me i annan ki kekfwa i mank en pe sa bann prosedir an plas dan sa bann SOEs. Me selman nou bezwen regard li dan son totalite e travay avek PEMC akoz kekfwa souvandfwa, nou get tou sa bann lalwa, nou regarde, nou dir zis PEMC, me non. I annan bout ki tonm kot Minister Finans osi, i annan bout ki tonm kot Procurement Oversight osi. So nou bezwen travay avek tou sa bann antite e anmenn en prosedir an plas ki letan ou annan bann nouvo management, ou annan nouvo CEO ki ganny apwente, ouswa ou annan nouvo board direkter ki ganny apwente, ki bann prosedir ki zot follow. Minister Finans i dir zot pe travay pour etabli en labank non bann kandida potansyel, me ou pou kapab antre lo sa database selman si ou'n swiv sa bann kour. Letan pozisyon pour manm lo en board i ouver, la gouvernman i ava swazir lo sa lalis. Apre osi ki nou pe fer, se revwar bann prosedir letan nou apwent bann direkter. Avan ler ki kekfwa ou apwente, ki mannyer nominasyon i vini. Sa en prosedir ki kekfwa okenn, par egzanp, bann diskisyon ki nou pe ganny fer la, se okenn, par egzanp, Seselwa ki anvi ganny mete lo en board, kekfwa i bezwen al through en training prosedir through TGMI, ki aprann en pe bann prosedir, zot rol lo board e ki bann lalwa. E demen ou'n fini konnen, be la ou annan sa database tou sa bann dimoun ki'n pas dan sa bann training, awareness program, e ou kapab, letan ou pe fer nominasyon, ou kapab pran sa bann kandida e fer nominasyon, ou a fer ou bann due diligence lo sa bann kandida. So sa i en pe nou pe sanze. I annan kat lalwa prensipal ki gouvern bann state-owned enterprise e sakenn i annan son spesifisite e lalwa ki zot bezwen swiv. I annan dabor sa bann ki'n kree e tonm anba Companies Act, bann parey SEYPEC, IDC e STC. An tou, i annan 11 zot e dan sa 11, i annan ki'n kree zot bann subsidiaries respektivman. Apre, i annan bann ki tonm anba Public Finance Management Act, ki ti etabli an 2012 e ki, par egzanp, fer provizyon spesifik lo prosedir ki devret ganny swiv letan en asset Leta i ganny write off. Trwazyenm, i annan Public Enterprise Monitoring Commission Act, e li, i annan oversight lo bann antrepriz piblik. E katriyenm, se Public Debt Management Act. Ki nou'n vwar avek tou sa lalwa, nou bezwen fer en revisit. Akoz i annan bann provizyon kekfwa pa ti tro kler. Par egzanp, aktyelman la, of the Public Procurement Act e en full review of the Public Enterprise Monitoring Commission Act. Cabinet in endorse Public Enterprise Commission Act, me la aktyelman i dan staz drafting kot Attorney General. Apre nou annan en review lo Public Finance Management Act avek the Public Debt Management Act. Par egzanp, enn de bann provizyon ki nou ekspekte mete dan Public Debt Management Act, menm si, par egzanp, en SOE i pa pe demann det, i pa pe demann en garanti avek gouvernman, me selman i pe pran sa det, sa loan, i bezwen enform gouvernman. Parey Cabinet in donn son gidans Merkredi, i bezwen, akoz endirekteman ou pe pran en det ki demen i kapab vin en contingent, i en liability lo gouvernman. So, tousala nou bezwen fer sir nou analiz byen pour fer sir ki nou redwir okenn risk dan sa bann senaryo. Ki mannyer nou'n ariv la? Flashback. SEYPEC, lavant tanker Seychelles Pride ki, aparaman, Minister Finans pa ti ganny enformen bann prosedir. Le 17 Zanvye, mwan mon ti resevwar en call sorti kot Prezidan, ki ti query avek mwan whether it is true ki SEYPEC in vann Seychelles Pride. E mon repons se ki non, mon pa ti aware e mon pa'n ganny enformen lo sa lavant. Mon ti osi aware pour dir as Minis Finans, any sale of those assets anba Public Finance Management Act, i bezwen go through the Minister of Finance, e because of the value of that sale, sa osi bezwen ganny prezante avek Cabinet pour approval. So, baze lo la, mwan mon ti request board minutes pour mon ganny en pe plis lenformasyon ki'n arive. E baze lo board minutes ki mon ti war, e sa board minutes Septanm 2021, kot board ti'n approve the sale of Seychelles Pride, me board osi ti'n dir avek management zot bezwen al kot Cabinet pour ganny approval lo sa sale. Ok? E vi ki sa pa ti'n arive, mwan prezan mon ti call the CEO, e ki li, ler mon ti demann li sa kestyon, i ti konfirm ek mwan ki wi, the sale of the tanker ti'n arive. E mwan mon query, be akoz ki Cabinet, gouvernman, pa'n ganny enformen about the sale. Ok? E baze lo la, mon dir li ki be minutes of Septanm 2021, i klerman mete ladan pour dir board i recommend ki nou bezwen, ki SEYPEC i bezwen al kot Cabinet for approval. Me at the time, CEO ti enform mwan pour dir ti annan en amended board minutes ki anefe ki dir ki board ti donn laprouvasyon ki non, for the sale of the tankers, pa ti bezwen al kot gouvernman, me zot ti pou al kot gouvernman for the replacement, ler pou acquire bann nouvo vessel. Ok? E baze lo sa lenformasyon, mon ti pe dir, be anvoy mwan the amended board minutes pour mon regarde, akoz mwan mon annan zis the approved and published board minutes. Apepre 30 minit apre sa call, mon ti ganny lenformasyon ki ti annan en request sorti kot CEO pour al kot board secretary to amend the board minutes pour reflekte sa ki li ti'n dir mwan. I enportan pour note ki the board minutes of September ti'n fini ganny sinyen e aprouve. Savedir it was an approved board minutes. Me ti annan en lot meeting an Desanm ki napa okenn koreksyon ki ti'n menm ganny fer to the board minutes. Savedir what was in the board minutes of Septanm 2021 i aplikab, napa okenn lamannman ki'n ganny fer lo la. I kler ki the request to amend only came about apre ki, bon, mon ti'n query sa issue avek CEO. E pli tar sa zour, anefe, son aswar, mon ti resevwar en call from the chair SEYPEC, e li ti raise de issue of concerns to me. Premyerman, se ki ti annan en account ki ti'n ganny ouver for the specific transaction of the sale of the tanker, me sa ti napa lotorizasyon board. E dezyenm konsern ki i ti leve avek mwan, se ki the alleged attempt pour sey amend, pour propose amendment to the board minutes. SS, ou'n mansyonn nou en lalis sa bann diferan lakonpannyen e ki zot spesifisite an term abide by lalwa. Bon, nou'n koz lo sa bann ki tonm anba Companies Act, ki devret rod permisyon avek gouvernman, minister, ensidswit. Me i annan bann osi ki pa tonm anba the Companies Act. Ou'n mansyonn SCA, par egzanp. Eski zot annan drwa fer nenport kwa? Non. Zot osi, zot bezwen swiv prosedir parey i egziste. Zot diferans avek bann commercial SOE, se zot pa follow Companies Act zot. Akoz zot annan zot prop lalwa ki gouvern zot gouvernans e osi bann diferan clause ki egziste dan zot lalwa. Me zot bezwen follow the PEMC, the Public Enterprise Monitoring Commission Act, zot bezwen follow the Public Finance Management Act, the Public Debt Management Act, e osi the Procurement, Public Procurement ki egziste. So, tou sa bann prosedir, menm si zot annan zot prop lalwa, sa bann lalwa i supersede en pe zot lalwa, akoz li, at the end of the day, pe regarde ki mannyer striktir public finance management i sipoze operate, e ki kalite oversight mechanism ki nou mete pour oversee sa bann SOE. Minister Finans i dir tou bann direkter lo bann board i devret met zot azour e ofe avek tou lalwa ki konsern sa bann lantrepriz e lakonpannyen. Pour nou, premyerman, se sa bann direkter lo board i bezwen met zot azour. Akoz, par egzanp, sitiasyon ki'n pase la avek SEYPEC, ou vwar ki, par egzanp, yesterday, mon fek sorti en board meeting dan en SOE, e diskisyon lo board ti eski tou board member i okouran tou sa bann lalwa. So, nou pe fer sir ki, par egzanp, bann board member i konmans vwar zot fonksyon, zot rol lo board e ki kalite lalwa ki zot sipoze annan dan en database ki zot konnen letan zot pe antre konman ganny apwente dan sa SOE, la sa bann lalwa. E mwan, mon pe dir ki, as en board direkter, e management i bezwen travay for pour fer sir ki zot rod tou sa bann lalwa, sa bann provizyon, e zot fer sir ki zot donn kopi sa bann board direkter ki, at the end of the day, board direkter i bezwen son rol li osi, bezwen lir sa bann provizyon, e i bezwen kapab demann kestyon letan i annan keksoz ki ganny anmennen lo board, letan i annan meeting. E en keksoz osi ki nou'n vwar, par egzanp, ki nou'n diskite avan, se saler sa bann CEO. Akoz dan sirkiler ki egziste ozordi dan Companies Act, i annan en lot provizyon ki i annan en cap pour basic saler tou bann CEO, 53 mil something. So, en CEO i kapab, vre, i kapab ganny 70 mil, me selman son basic saler i bezwen cap 53 mil, dapre Public Service Salary Act. Me i kapab ganny sa diferans avek tou bann allowances. Me selman letan ou regarde, PEMC in fer en resers, pa tou SOE ki'n follow sa bann prosedir. Eski sa bann board member pa ti okouran ki sa bann clause i egziste? So, i annan en pe bann lezot provizyon ki sirkiler in sorti, me selman kekfwa management osi bezwen fer sir ki sa bann board member zot okouran, zot azour avek tou sa bann provizyon lalwa e ki sa bann lalwa ki egziste osi. Me selman pour mwan, en keksoz ki nou anvi dir se, kot nou ete ozordi, zot bezwen fer sir ki as en direkter lo board, met zot azour avek tou sa bann lalwa. Premye porsyon Bidze 2022 in fini ganny debloke avek bann minister, departman e lazans. En lapel pe ganny fer avek bann minister, departman e lazans pour depans byen pour sa lannen. In annan en koupir dan Bidze 2022. I fer deza 3 mwan depi ki gouvernman in konmans deblok son Bidze pour lannen 2022 avek bann minister, departman e lazans. Larzan ki ganny donnen a sakenn sa bann antite se pour asire ki plan e progranm pei i ganny enplimante. I annan plizyer letap ki ganny swiv pour ki sa larzan, ki dayer i larzan piblik, i ganny obtenir. Enn fwa ki Bidze i ganny aprouve, bann minister i prepar sa ki zot apel en cash flow, zot plan depans. An dot mo, sa cash flow i ki mannyer sa minister i ekspekte egzekit sa Bidze pandan sa lannen. Me ki bor sa larzan i ganny kolekte? Sours reveni, parey nou tou nou konnen, son pli gro sonm i bann tax revenue. E letan gouvernman i aprouv en Bidze, sa larzan i pa la le 1er Zanvye sa lannen pour konmans egzekisyon. Reveni i ganny ranmase during the year, ofiramezir diferan bann lenstitisyon i pey zot bann tax. E i annan osi ki gouvernman i gannyen par bann pret, e par egzanp bann loan eksteryer oubyen bann treasury bills, parey tou le semenn nou war gouvernman i issue treasury bills atraver Central Bank, e sa i ed nou pour nou finans nou loperasyon lo en baz par semenn. Savedir letan gouvernman i santi kot son reveni i pou mwens ki son depans, this is where gouvernman i al pran sa pret lo domestic market. E sa i dan Bidze an zeneral. Par egzanp, si gouvernman son reveni, gouvernman i fini konnen kantite domestic debt par treasury bills ki bezwen pran dan en lannen. So, par semenn, nou prozekte sa pour nou kapab fer li lo en baz ase konsistan pour fer sir ki letan peyman i vini, touzour nou annan larzan pour nou kapab process bann peyman. E se sa rezon akoz sa cash flow i vreman enportan. Pour lannen fiskal 2022, gouvernman pe travay avek en lanvlop larzan pour en pti pe plis ki 10 bilyon roupi. Sa lannen, pei i ekspekte kolekte 9.7 bilyon roupi reveni e bann don, e depans li pou ogmant par 203.5 milyon roupi, ouswa 2.1 poursan. Etan donnen ki larzan ki pei pou travay avek in redwir, bann minister, departman e lazans piblik pe ganny demande pour et pli pridan e vizilan letan larzan pe ganny depanse. Ou pa kapab depans okenn larzan si ou napa en plan. So, tou larzan ki gouvernman i donn en antite, i al anver en plan oubyen en purpose. Par egzanp, let's say, i annan ki nou pe donn bann progranm, nou konnen pour en progranm spesifik, si nou pe donn en SOEs, nou konnen pour fer en peyman partikilye. Me selman pour en minister oubyen en lazans oubyen en departman, zot annan zot plan travay zot. E sa Bidze i pe siport enplimantasyon sa plan travay. E parey nou vwar dan liv Bidze, tou minister i annan zot bann strategic priorities ki zot in dir, ki zot pe anvi achieve avek sa larzan, e ki zot bann target e endikater zot anvi achieve ek sa larzan. En keksoz petet ki i devret en pe plis lanfaz ganny mete lo la, se ki sa plan i devret pe ganny eksplike avek tou travayer. Akoz i pa en pti group dimoun lo management ki egzekit en Bidze oubyen ki fer run en lorganizasyon. I tou dimoun dan sa minister, departman oubyen lazans. E pour sa minister kapab akonpli son plan, fodre tou travayer i konnen ki sa plan. Tou travayer i konnen ki sa plan, i konnen ki lobzektif sa minister, departman, e tou dimoun i travay ansanm pour fer sir sa plan i ganny achieve within sa time frame, e parey in ganny dir. Dan en lannen, i annan de rapor ki Minister Finans i bezwen fer an sa ki konsern Bidze. Dabor, i annan en mid-year review lo performans Bidze pour lanmwatye lannen, e sa i ganny fer avek Lasanble Nasyonal ver lafen Out. E apre, ver lafen lannen, kot Lasanble menm, Dezyenm rapor i ganny fer, apre bidze i al kot kabinet pour ganny aprouve. Dapre bann prozeksyon, pou annan en balans defisit fiskal primer apepre 222.1 milyon roupi, ouswa 0.8 poursan GDP pour sa lannen. Pou nek pandan lannen 2023 ki pei i ekspekte annan en sirplis bidzeter. E sa, byensir, pou depan osi e an gran parti lo sa ki arive dan lemonn an se moman. Tou minister lazans i konnen sa larzan i piblik, i larzan piblik. So nou bezwen fer sir, letan nou pe depans li, nou pe depans li dan en fason ki fer, ki zis, e nou pe fer sir tou sou, nou pe rann kont pour tou sou. E nou pe depans li within bann framework ki an plas. Par egzanp, letan en dimoun i pe fer en lakaz, ou pa esper lakaz fini monte apre pour al monitor pour dir, be, sa pa sipoze la, sa pa dapre plan, ou sipoze pe constantly pe monitor ou execution ou proze. So, en bidze osi i mars parey. Ou annan ou plan, ou cost ou plan, e ou bezwen monitor pour fer sir ki ou plan pe ganny egzekite dapre ki ou ti'n prozekte inisyalman. So nou lapel se ki egzekit zot bidze dapre plan e touzour rod fason pour zot fer keksoz pli smart, be more effective, pour donn sa servis ki manda i ekspekte. Tou lazans, zot la pour en purpose e piblik i ekspekte servis i ganny donnen a en serten oter oubyen manda pe ganny delivre, e sa larzan i la pour fer sir ki sa bann manda pe ganny delivre. Me par kont, petet pa tou keksoz ki pou ganny fer in a financial year, me selman tou sa la i bann kominikasyon kote sa minister i eksplik son bann constraint avek piblik. E Oditer Zeneral i la pour fer sir ki sa rann kont ki i ganny fer, Minister Finans osi i annan son bout internal audit, ki osi assess pour fer sir minister pe depans larzan within bann framework ki an plas.